Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Адәахьы ууҳәа зыбжьы го закәызеи? Аа, урҭ абгасса роуп. Абгасса ара иаазгеи? Абнаҿ акы иаршәан, арахь иааит, иҳәеит даду. Нас, ԥсыхәас ирымоузеи арҭ? Ҳгәыла ахацәа еизаны иԥхарҵарц ицеит. Ус анакәха, шәарҭара ҳәа акгьы ыҟам. Иҟам. Анбан ҿыц ҳҵап. Ибзиоуп, иаҳҵап анбан У. Аурҭ асуеит нҭыҵ ауҳәа, иуадәықәлеит, сдәылҵны сцоит ҳәа, уаангыл, иуоухара, уаҵәы удәықәлап ныҟәара. Ауахьад ааицеит ахьча Зура, ицхраауан алахьча Мура. Мураҭ иулак дрыхьӡеит, иҟьалаз ауаса ааицеит. Аурҭ закәу сыздырӡом. Аурҭ уи аԥша ӷәӷәа ауп. Аа, еилыскааит, анбан ус ҵеит. Ибзианы игәныбкылоу? Ааи. Иахьа ҳашҭаҿ гәырӷьароуп, ахәыҷқәа ауу еилоуп. Абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан У. Ашәа ҭабуп, иҭабуп.